Tu bantukin kan ram sining cu ahohmanh nih chim hau loin kan thei dihmi kha si. I kanmah Zophei zong hi atu dirhmun atu kan dirhmun zoh ahcun khi chim hau lo dingmi kha si. Cucaah cun Australia lei ummi kan si ah hmundang ka dang ram thumnak ummi paoh nih cun kan Zophei ram ah thil kan ram buainak ruangah a cangmi vialte hi kanmah nih kan chim lawng kha si loin a chim chim si loin a tuahtu in tuah hna usih law cuticun kan ram kan dirkamh ding kha pakhatnak ah khan vun sawm hna ka vun i duhmi hna si. I atu bantukin tuzaan ah i nan kan sawm tikah hin kan chim tikah hin kan tuah lomi zong kan chimmi khi tampi a um lai minung kan si caah ti i kan saduhthahnak tu kha kan chimmi a si ve caah khan a ruah zia tu kha online in rak ngaimi zong nih khan rak kan theithiam piak ve u law minung cu kan thinlung i um ve mi kan chimmi kha si ko caah khan ti. 2025 ah khan Laitlang lei kha ka va tlung ve i Thantlang peng kan Khrihfabu nih khan Thantlang in ralzam mi vialte ka Thantlang peng i ralzam mi vialte kha a zei si zong ah bawm hna usih ti kha si. Sia Biak le keimah kha kal ding kan si. Kan pastor pa pakhat he kal ding kan si. Kan pastor pa Sia Biak Pastor Biak Zalian kha visa hmu lo caah khan keimah lawng in ka kal. I cu ahcun pengtlang vialte, Thantlang peng vialte, ral an zamnak vialte kha ka va cul dih Pathian lamhruainak in. I cu i ka va hmuhmi cu tampi pengtlang CDF camp zong kha ka va phan dih hna. I kanmah Zophei ka vun phak kha kum hnih voikhat biakamnak an tuah tawnmi kha Vuangtu khua khan an tuah lio si. An camp kha cu ka va cul i ahohmanh kha an rak um lo. I Vuangtu tu ah khan kan i tong hna kan pale pawl he khan. I cucun si. I thazaang an thazaang kong kha cu tampi chim hau lomi kha si. I kanmah nih kan dirkamh hna lo ahcun atu an dirhmun kha cu ho paoh nih theimi si caah khan a zei si zong ah khan a ram thumnak ummi nih cun khi atu kan bawmmi hna hi a hleivuan te khi kan bawm ko hna rua ti khin keimah nih cun ka hmuhmi si. Cucaah cun atu bantuk te hin atu kan bawmmi bantuk te hin zaanghlei chuah ko hna usih law ram thumnak kan um tikah a ngandammi nih cun a ṭuan hawl khomi lawng te kha kan si ko hna i cu chungah cun kan hmuhmi te ah khin zakhat tah 3% man khi kan bawm kan bawm hna kan bawm rua hna lo ti khin keimah nih cun ka hmuhmi si i keimah a palh zong kai palh kho men a ruang cu khanak khan tam deuh a bawmmi zong kha kan um a bawm lomi zong kha kan um caah khan ti keimah nih ka va hmuh khawh tawk ka hei chimmi ka si a palh zong kai palh kho men minung kan si caah ti cucaah cun kan dihlak hin a bawm taktakmi hna an bawm tluk in kan bawm khawh lo zongah zakhat ah 3% tal kan hmuhmi chung tal hi hei bawm usih law Zophei CDF cawlcanghnak le Zophei Council cawlcanghnak ah hin tampi ṭhahnemnak a chuahpi lai. Keimah ka tlun lio ah khan cun Council cu form ding khan an timtuah liopi si i Zophei Council zong kha dir an i tim lio kha si i CDF tu khan an hei um lio kha a si. Cucaah cun atu hi cu a CDF lawng kha si loin a council cawlcanghnak vialte Zophei tlangram ṭhithruainak vialte cawlcanghnak a si caah khan khannak khan tam deuh man khi kan bawm hna an herh ko rua ti khin keimah lei in ka hmu khawh tawk kha a pakhat a voikhatnak ka vun chim khawh tawk siseh law ka hawile zong kha biachim ding an um caah khan ti a hnu tu ah ka vun peh ṭhan te lai lo. Atu bantukin Zophei ram dirkamhnak tlangaunak ah kaa tel khawh ve caah hin tampi ka lawm. Sihmanhsehlaw kei hi atu dirkamhnak he pehtlai hin ka theihmi hi um lo tikah chim awk hi ka ngei lo tiah tining law ka palh la lo. Le Zophei ram, Zophei kan ram dirhmun zong hi tampi ka theih lo tikah hin ka chim ahhin cun tampi zong ka palh kho men. Sihmanhsehlaw dirkamh timi a biafang van zoh tikah kan ram a simi cu kan dirkamh awk hrimhrim si ti kha ka van chim duh. Le zeitindah kan dirkamh la ti kha cu upa tampi nih a kan hruai ning he pehtlai khan dirkamh kho a si le Khakhat chungah khan atu i kei nih chim awk ding ah hin ka van ruah tikah hin na kan hruai ning hi a ṭha a chia hei ti bantuk zong hi chim khawhmi kha ka ngeih lai lo caah khan a hnu ah nanmah nan bia a thei deuhmi hei ti bantuk nan chim nan bia ngeihchun tu khan ka chim khawhmi um si la ka van chim ṭhan ti la kha vial kha selaw. A taktak si ahcun Zophei kong zong thei lomi kan tam ngai lai tuzan ka ṭhumi sihmanhsehlaw mah le khua le ram mah le thi le sa timi cu zeitikhom si zongah kanmah le si khawh to kan vun ṭhu le ve atu zan kha hika hi kanmah le ve page in kan vun tarmi ah kha phaisa a lutmi cu a um hnga maw keimah cu ka thei lo. Asinain keimah nih ka chawnh hna le a vun kammi tete mu min cazin kha ka vun chin ta lai aw. Tuzan kan ṭhutmi a vun kan hlutmi te poah khan pakhatnak ah khan Pu Ṭial Thang Lian nih zakhat a kan pek. Cun a pahnihnak ah Pu Za Hning Than nih 50 a kan pek. A pathumnak ah Pu Ngum Kung zakhat. Cun a palinak ah Joshua pa 150, cun Bawi Daw Chin pa zakhat, cun Pu Aa Lian Thang zakhat, cun Pu Kadi zakhat, cun Daina nu zakhat, cun ve Cun Pu Za Lian Tlawntlawng pate chung nih 250, cun ve Pu Thang Kung aa dawt pa nih 50, cun ve Pu Bawi Cung Lian nih 100, cun Val Hla U nih 100, mahka khan atu zan ah khan ve ve zum kan ṭhunak caah donation a vun kan pekmi a si le ka vun form ah khan 1200 in a si rua ka ti. Mah kha ka sin ah khan an vun kan vemi um le khakha thaizing i khan nanmah Zophei kong ah hi kan i hloi ṭhan te hna lai. Cun hika zong cu tuzan zong cu lungsau dia kan vun hngak hna lai le ve ah a kan hlutmi tete zong an vun um rih ko lai tiin sahernak i kan nei. Cun Australia a dangdang i si hna seh, ramdang le tuzan vun kan zomi Zophei vialte USA ramdang le zong in hika he vun kan hlut kho vun transfer kho si ko nan mah le nan sian tawk. Kanmah Adelaide Zophei si lo zongah hawi le kom a dam a tampi nan um ko le kan Facebook ah vun kan zomi zong kha ve a vun kan nan kan pek kho timi te kha hi request kan duh hna. Cu ruangah khan tuzan a lolo se keimah le in update kun tuahmi cu khavia kha si siselaw zeiti dah nan nan fiang kho maw? Fiang fiang fiang. Ngai. Biachimnak le biacahnak zong kha na van kan pehpiak chih ko law. Elaw, elaw, vea biachinnak le biachinnak le biacahnak timi chinh ka duh ahcun ve keimah hi zei kan ti lai Laitlang le Zophei CDF kong cu ka thei lo. A ruang cu ah ve ah khi kan ngakchia i Kawl le ummi kan si ve tikah cun sihmanhsehlaw Zophei CDF caah thazaang pek ka duhmi cu Zophei CDF cu zei bantuk i kan tlawm zongah khan nanmah nan thazaang i cu kan tei lai timi le nan tei lai timi cu kan i ruahchan hlei lo. Sihmanhsehlaw nan tei lai maw ti ahcun nan tei lai. A ruang cu hlan lio ahcun Kawlram cu vun zoh u law Kachin le Karen ti a si. Mah hnu ah khan kanmah Laimi a si. Kawl nih khale a phomh, khale a phomh. Sihmanhsehlaw atu i thonghnih le kum 20 le kum khat aana a ting hnu cun Kawlram i zoh u law ve ah nichuak nitlak thlang le chaklei in ral a tho lonak pakhat hmanh um ti lo. Kanmah Zophei pawl nan nan an doh hnga dingmi kha Laitlang le hma phan hlan i kanmah Kawlram Mukui ṭaing siseh khi hlan lio i Taning tari Irrawaddy lei tian kha ral a um lonak zong kha ral lawng te si cang le anmah le Kawl le Kawl lila la kha an i tuk cang tikah cun zei kan ti lai kanmah Zophei ca siseh kanmah Laitlang ca hrin ah khan zei kan ti lai ruahchannak lianpi um kanmah Zophei CDF le CNA le lawng kha va si hna selaw ruahchannak cu um lo hnga sihmanhsehlaw Kawlram pumpi nih lungtho thanuam tein dirṭi a si ruangah khan kan tei hrimhrim lai. A ruang cu Kawlram pumpi i pe kan biaknak aa khat lo zongah kan i timnak kha aa khat. Kawl ralkap acozah in do ding a tim dihmi kan si. Muslim an si zongah, Khrihfa kan si zongah, Buddha kan si zongah khan Kawl ralkap do ding kan si ruangah khan lungkhat tein kan do cuahmah lio a si. Cu ruangah kanmah Zophei zong nih a kan tlawm tuk timi kha cu lungput nei hrimhrim hlah u. Khat le khat le in Kawlram in Rawmchin in khale khale i ram pumpi nih an i dopi ve ko hna. Cun kanmah ram chung ummi zong nih kanmah le kan si kho tuk tein kan i zuam hna lai le tampi kan si kho lo hmanh ah kanmah le si kho cio tete in kan i zuam peng hna lai timi zong ka chin ka duh. Ve keimah hi zong hi atu kanmah Adelaide i Chinland 2012 in a ra um lio te zong ah hin aana an rak ting hlan ah hin zei bantuk thazaang an rak der lio te zong ah khan nihin ni tian ah hin Chinleng zong ah khin kan si kho tawk i nihin ni tian kan i pehtlaih peng ko. Cu ve bantuk i kanmah Zophei zong kha zei kan ti lai a kan caan caan ah a pek khomi kan um lai a pek kho lomi kan um lai hika lei zong kan i pakhat le pakhat u ṭan lo i lungsau te kan um ve u law kanmah le hika ummi kanmah lila zong khan i innchungkhar pakhat le zong ah hman kha thawh ding ah khan pakhat le pakhat ngen ni yi la in kha hi cu kan thawh lo si kho lo ti bantuk tete kha kan i ti cuahmah ve lio si le kanmah le zong nih kan si kho tuk i kan i zuam ve hna. Nanmah le zong nih hika lei kha lungtho thanuam tein Pathian ṭihzah bu tein khan ve ah ra zuam ve hrin u, nan tei hrin lai. A ruang cu nanmah le lawng kha nan si lo. Laitlang rak kai hnga dingmi hika le kanmah Rom Chin lei nih le khat le khat lei an dirkam ve ko hna. Kawlram pumpi nih an dirkam ve ko hna. Cun ram thum na ummi ve zei kan ti lai ral kan do tikah khi Zophei kan si zongah khan Zophei pakhat lawng lawng kha minung hmuh loin mi vialte hi kom kho hmu hna u selaw biaknak dang kan si zongah khan kan ral an si hlei lo. Buddha bata zong kha Kawl kha fuat ding an si lo. Kawl kanmah Laimi zakhat nih kan do lio ah Kawl kha a tingting nih an rak do ve ruangah khan thil kha zei kan ti lai kanmah Zophei pakhat huat le lawng khi bia chin lo i hmailei ahcun kaupi kan tei hrin lai a kan dopitu tampi an um khale khale timi zong ka ruatchan nain ru um ve u timi le zong kha keimah le in thazaang peknak ka duh nan rak tei hrin lai nanmah le lawng si lo kanmah ram thum na ummi nih kan chaw le va siseh kan thlacamnak i siseh kan thinlung i siseh hika le mino tete zong nih an fimthiamnak i a phum phum lei zong i khi an i zuam ve ko nanmah lei zong khan nan umnak tein khan i ra zuam ve ko u nan duh ti caan paoh ah thil a tling hlan lo a tling hlan lio te ah khan lung zei kan ti lai lungrethei lungdongh ti khi cu um hrimhrim hlah u thil pakhat ram ram khat acozah pakhat pi i vun tei timi khi cu a fawi rih lo nanmah nih zei kan ti lai thazaang ral kuang le zian nih cu nan tei lo hmanh ah Laimi kan pale pawl international an kal le atu zo u law zei kan ti lai Asian zongah Min Aung Hlaing kha nihin ni tian ah hin Kawlram tamara ti an au rih lo, Naypyidaw tamara ti le lawng si peng, Si-ana tamara ti le lawng si peng, Kawlram tamara ti hrimhrim zong an cohlan lo. Khakha kanmah Laimi kan pale pawl vialte nih international an kal le Kawlrampi kha vawleicung pumpi nih a pom hnga lo dingmi kha he ti an kal le meṭin an chin peng. Nihin ni tiang an pom ve lo. Cu ruangah nanmah tu kha define nan um lai le kan pale pawl nih khale khale an kal peng international zong nih Kawlram kha phi an pek peng ve ko tikah cun kanmah nanmah le nih thla ra cam ve u law ral in nan rak tei lo hmanh ah kan pale pawl nih Pingia in mu ruahchannak i anmah le an bia nih Kawlram a cozapi kha lampi a vun phih dah ti lo ahcun meithal tetek hi cu zei kan tei lai lo sihmanhsehlaw meithal le atu kan dirhmi hi cu Zophei kha kan refine mi si le ṭha tein Zophei ran kan kilven mi si nan lungdong hrin hlah u zeiti hmanh Kawl acozah kha kan tei lai lo timi lungput nei hlah u kha ka kan tei hrin hna lai kanmah Zophei le lawng kan si lo kan pale vialte nih ram kha le ram kha an kal le Kawlram acozah lam kal kho lo na ding caah ralkap cozah kha a kham cuahmah. Nanmah nih meithal in ram lei in a rak rami kha nan kham ve hna. Kanmah ram thum na ummi zong nih kan si khawh tawk in phaisa lei he atu kanmah Adelaide te zong hi misifak te lawng te kan si sihmanhsehlaw pakhat le pakhat fung kan i chom kha na kut te vun sam kan na ti hna le pakhat le pakhat he tiin kanmah le kan hmu bal lomi kan khua kan ram ca siseh kan nanmah lungdongh lo te bai kan i zuam ve ko hmailei zong ah kan i zuam chinchin lai nanmah zong i zuam chinchin u hi tu hnu ah hin ve ze kan lai kan tei kho bal ti lai lo ti si lo i kan tei hrin lai Joshua Joshua le Caleb nih ve ah Kanam ram i an va kal bantuk i an va kal lio i minung pahra le minung pahnih an chinmi aa dang bantuk i khin Pathian a zummi nih cun zei bantuk a ral a lianmi zong kha ka tei hrimhrim lai ti bantuk i lungput a nei bantuk i kha ti kanmah Zophei nih kan tei hrimhrim lai kanmah thazaang kan tei lo zongah anmah Kawl thazaang lila zong kan tei lai kan pale fimthiam ah zong kan tei lai Pathian min kan tei lai timi kha i zuam ko u keimah le ka hmuh khawh tawn ning atu zan ah thazaang kan pek kho hna mi cu cu vial cu siseh law nan cung ah lunglawmhnak tampi ka nei timi te ka chim ka duh. Voi ah atu hi kan raldohnak le atu dothlennak kan tuahnak hi a van sau ngai cang le mipi zong hi kan ba ngaingai cang le thawh dawla thawh ah zei kan ti kan ba ngaingai cang ko na tiin a caan ah khua ka ruahmi cu hihi zeitin dah si hnga kan tei lo ahcun hiti hrawnghrang kan tei ahcun timi hrawnghrang khi kai keimah le keimah cuai kai thlai tawn ve le mah te ah hin ngol awk a ṭha lo kal thluahmah hau tei tiang kal a hau bak ko cu ruang cu kan si khawh tawk tein atu dothlennak kanmah hmanh kan va tuah khawh lo va si kaw kan ti khawh tawk te zingzan rawl ei awk ah kuan le zian kan va tuah khawh lo tal ah zingzan an thaithawh minung tak an zapi chim lo mu minung pakhat te zing rawl kan rin khawh hna ah zan rawl kan rin khawh hna ah ṭhahnem lo maw chuah bak kan hau ko tiah keimah le keimah thazaang kai pek tawnmi cu zeiti na si tiah ahcun vei si atu bantuk in Min Aung Hlaing le kuttang nih atu bantuk nawlngeihnak an van lak ka tiah ka thinlung rak um tuk mi i ca ka rak ṭial mi te nih khan thazaang a ka pek tawn ve mi cu zeiti si tiah ahcun mah ah cu zeitin ka rak ṭial tiah ahcun Kawl holh hmanh na thiam lo tiah rak velhmi Kawl holh hmanh man na thiam lo tiah rak tuk rak velhmi rak hremmi kan khuabawi pawl mu Lai miphun pawl a tuak law a tuak law zeicahtiah anmah Kawlmi hmanh nih atu uknak ṭhalo an i fian tuk cang caah atu tan ah cun an doh hi aw nang Laimi Kawl holh hmanh maw na thiam lo tiah rak velhmi rak tukmi na si kha philh hlah tiah ca ka rak ṭial balmi te nih khan ka thinlung hak ah vei ah ka lak peng. Wa cu cu zei si ti ahcun ralkap uknak cu Laitlang thang kan si hna tikah kan theih dihmi kha si ko. Zei si ti ahcun tang sarih hrawnghrang hna tang riat hrawnghrang hna kan rak kai lio ah Hakha kan kai i khuate lei tlun kan rak duh. Cu kan duh lio ah zei sualnak zong tuah lomi zei ṭhat lonak zong tuah lomi cu siangngakchia dikfel tein ca cawng komi khua ngeih ruang khua va tlun te khi si komi ah lampi ah ralkap he kan tong lai maw timi pawl thinphannak kan khahmi tete pawl kha Kawl holh kan rak thiam lo ruangah ralkap he tong sual u si law zeitin nan ti tiah kan hal hna si law zeitindah kan leh lai timi Kawl holh hna kan rak tuak lemi hna kha atu ah hin kai zei kan ti lai ti ahcun ka thinlung a rak la ṭhan tawn le aw hi raldohnak ka ngol ah ṭha ko lo maw tiah keimah le keimah kaa ti caan hmanh ah khan ziah ṭhat lai hi Kawl pawl uk cu maw na duh rih lai cu bantuk Kawl holh na thiam lo tiah tuk cu maw na duh rih lai timi ka thinlung ummi nih khan tuzan caan tiang zong ah thazaang ka pek ṭhan tawn i a ka ṭhangh ṭhan tawn. Cu bantuk in cun tuzan caan ah a hika ah cu uknak chia an kan dohpiak cuahmah mi kan ralkap hna tihal rawlṭam in zan mitkuh vuai loin ruah lak le fikfa lak le khuasik lakah khuasih lio ah hruk ding hnipuan ṭha ṭhi zong ngeih lo puan vurh awk ṭha ṭhi hmanh ngei lo an um cuahmah lio caan ah nang le kei hika ram thumnak ummi zong tuzan caan ah sawm ṭhan kan duh ko mi hna cu kanmah hmanh kan tuah khawh lo lio ah kanmah hmanh kan tuk khawh hna lo lio ah an kan tuah piak cuahmah mi hika ah kan ralkap hna an um ko caah hin nang le kei nih kan ti khawh tawk te atu bantuk tein kei hi vei ah dollar sawm ah fang nga te fang hra te fang 20 te ti hi chim ka duh bak lo khi ka thinlung a nuam lo a ruang cu zei ti ti kan ti khawh tawk te kha si le fang nga kan kalmi zong kha kan thinlung tein a kalmi si ruangah fang nga kan thawhmi zong a tam tiah ka ruah tawn fang hra kan thawhmi zong a tam tuk tiah ka ruah tawn i cu kan thawhmi kan pekmi te hi Bawipa nih thaw chuah lai i mi thinlung a rian ṭuan lai i hitin hin teinak zong kan pek te ko lai ka ti i ma cucu thazaang kai pek tawnmi si le atu caan ah zeidah chim ka duh tiah cun atu kan ralkap hna nih kan doh piak cuahmah ko an kan ven piak cuahmah ko lio ah hin nang le kei tuzaan caan ah no hnu le kir kho kir kho ti ding a si lo hi kut samh ṭhan ko hna sih kut sih ṭhan ko hna sih timi te zong kha van chim ta ka duh i atu ka bia kha van kir ṭhan ning law a hlan kan sining te kha philh hna hlah usih. Le tuzaan caan ah hin pakhat te van chim ta ka duhmi cu kan nau le kan fale nih hin thil tampi Kawlram kong an thei lai lo. Nate atu zong hi hi vei ah kan nau le kan fale sinah bia ṭha deuh kan chim kan chimh hna le bia tam deuh kan ruah hna ahcun thil tampi chuak ko. Atu zong hi hi Adelaide kan fa kan nau le chung in mano hna chung in tampi an rak pek update tuah lai zong kai van neih kai van ngeih ngai na te kai van chiah pah rih lai le hei chim duhnak cu zei si ti cun kan fa kan nau le kawl zei thei lo hmanh nih ah mah te cun doko si hi tiah kan chimh hna ahcun an kut an samh ko cu ruangah cu tuzaan caan sawm kan duh ko mi hna cu nu le pa hna u le nau hna nang le kei nih cu uknak chiapi dohnak dingah nunnak pek kan kal kho ti lo ram thumnak kan um cu ruangah kan ram kan him an kan ven piakmi kan ralkap hna caah an kut an zen khi cu va chia rih ko zing khat te an ei awk tel maw zan khat te an ei awk tel maw tiah kan samh tawn bantuk samh rih ko hna usih samh rih lo mi hna kan um sual ahcun van samh ṭhan ko hna sih timi te zong kha van chim ta ka duh le tlak aunak tete ah hin hika ah min zan chiar theihmi tlak au kip ah theihmi minung tampi nan um hna Melbourne in siseh Perth in siseh Adelaide lila zong in minung tampi min chim lengmang mi nan um hna kan i lawm tuk upatnak zong kan pek hna cu ve rualrual in phaisa zong a ngei pah ko mi a kho pah ko mi min theih bak lomi zong kha kan van um pah hna tikah tuzaan te zong ah hin keimah pumpak te hrim zong in mah min theih bal lomi tete zong kha van sawm ta kan duh ko hna. Nang le kei hi Laimi kan si. Kawlram kan um lio ah atu ka chim bantuk khan Kawl holh hmanh thiam holh hmanh na thiam lo tiah rak tukmi rak velhmi rak in rak tuahmi miphun te dawkaw kan si kha tu ruangah tuzaan caan ah hitihin um sawh hna hlah usih kan hawile nih an pek cuahmah an ti khawh leng tein an pek lio ah hin nang le kei kan min te hi van tel ve rih ko sih timi te zong kha van chim ta ka duh le kha bia kha van sa rih ko selaw keimah hi chim ding hi tampi ka ngei chim ding tampi ka ngei ko na te zei hi dah ka chim lai timi ah khin kai van vei tikah khan hnu deuh tu ah ka van chim than te lai i mah vial se selaw update te tu hi mano ca ka tuah rih lai lo mano he an van ṭhahnem ngai le tu hi keimah zong nih kai van uang ngai hna kai lawm taktak le mano tampi ca zong motivation salai tiah ka ruah le zan dang ah hin mano min hi ka hmu tuk lo le tu zan hi kanmah Adelaide zan ah hin mano tampi nih atu he kut an van samhmi kan hmuh tik lawmhnak tampi ka ngei i mano ta tu ka update rih lai lo kai van chiah ta rih lai i van thawh cuahmah u law hmun dang ka dang ummi mano pawl zong van tang rih ko hna u sih timi te zong ka van chim ta ka duh atu kan hnu i ka background hnu i ai van tarmi khi khi peknak salai peknak thei lo mi nih mah te khin van kan pe van kan rawn piak rih ko timi te zong ka van chim ta ka duh i mano ta van thanh lo in upa ta tu hi ka van thanh ta lai keimah sinah a van lut mi tu hi khatnak ah Pu Sang To dollar 50 Pu Nun Cung dollar 50 Pu Thang Kung atu nai i Dyna pa i van update mi kha keimah sin ah lut dollar 50 mah kha mah vial kha a si i cun min chim a duh lo tu he min chim duh lomi pakhat um i dollar zakhat mah vial cu minung pali kha keimah sinah van lut mi si min chim lo dollar zakhat kha si lai siseh lawmhnak tampi ngei pu host le an hnu deuh hna ah caan kan van neih ahcun kan van chim than te lai mu. Zophei dirkamhnak timi hi a sullam khi a tam ngai khi sawhmi khi um le atu dothlennak he pehtlai in Zophei lawng cun dirkamh awk ah khin a ṭha lo le kan ram cu kan zapi tein tu Daina pa nih thazaang peknak bia a van chim bantuk khan Kawlram pumpuluk in van dohmi kha mah tu kha santlaimi kha a si deuh le mah tu kha dirkamh ti usih law kan ram dirkamhnak timi khi a si ko lo maw ti khi ka ruah le le mah zawn te kha tu kha cu nan chim duhnak kha a theih cu ka theihthiam ko le a vei cu atu dothlennak ah hin kei zong khualei kan um lio in khi hum humthek an rak ti le siangngakchia ti kha si le mah lio ko humthek zong ka thaw peng. Malaysia zong ah khan 150 kan ti le ka thawh peng. Cun hika Australia zong ah hin 150 ti ka thawh peng ko. Cun nikum tiang hrawng kha 100 ah 100 silo zong ah 50 ha cu ka thawh peng ko Chinland Club si zong ah. Asinain tukum tukum hrawng kha tlawmpal te kanmah zong kan saduhthahnak bia kan chim tikah khan kan bia kha a fak pah ve le ahohmanh nih an ka khawlh ti lo. Aw an ka khawlh lomi cu a pawi ve lo ka ti le keimah zong keimah lungcun ka pe ve hna lo le tukum hrawng tu kha cu ka min zong hi ai tel lem la lo. Sinain ka chim duhmi cu khua le ram kha ka dawt ve. Keimah le si tawk tein ka rak pek ve thazaang kha timi kha van chim ka duhmi si le ei chim duhmi cu tu ah dothlennak kha kan focus mi si tikah khan keimah zong thazaang tlawmpal te van chuah ka duh thazaang pek ka duhmi cu zei kho hmanh si ah mah hi dothlennak 21 ah khan atu i kan chairman pa Daina pa i a pu pa Daina pu timi nih hin kha dothlennak cu kan kan tuah cang tiah a ti le mah lio ahcun a si ko sinain a ṭha. Kawlram cu caan saupi kum 70 tiang dothlennak an tuahnak ah hin zeihmanh khi si lo lungrual lonak lung i khah lonak nih hin teinak he pe kho ti hna lo le kum 70 chung cu an tei kho ti lo. Le tutan tar cu lungrualnak um te hnga maw? Um ahcun nan tei ko la ti khin ka hei ti le. Le atu tiang ah hin zoh tikah atu nan van chim na cha khan kum nga kum ruk lei kha kan phan cang le minung sinak cun ral ram i ummi cu zeitluk in dah an re theih an nunnak a liam a sunglawi tukmi thisen nunnak an pekmi ruah tikah khan thinlung hi a nuam hrimhrim lo. Zeitluk in dah khua le ram an dawt timi ruah tikah khan aho cio paoh nih upatnak kan pek hna. Le atu ah hin lungrual lonak ti kha kanmah Zophei ramchung hmanh ah khan mithmuh le kuttongh in mah le khua le mah le khuapi kha mah ti khan thil sual tuah sualnak te hna khan a lang cang le mah ah khan kan thinlung kha khi ti khan a vaivuan dih ti kha a langmi kha si. Le nihin ah hin cozah ṭhalo hi Min Aung Hlaing hi doh hrimhrim awk si timi cu aho paoh nih kan duhmi si. Kan duh ko sinain Laimi cu Pathian a biami kan si bantukin Pathian duh lonak porhlawtnak thinlung kanmah le kanmah i ritnak kan fimthiamnak kan phaisa i ritnak nih hin tlawmpal te cu Pathian duhnak kan ti tikah dinfelnak le thil hmaan tein tuahnak kha kan dawt le pumpak minṭhatnak le khi vei nih a kan hmuh tikah khan a kan hluan mu influence a kan tuah tikah khan nihin ah khan kan ral hi Pathian nih vei a pek ko hna dothlennak tuahmi hi a pek hna ti hi zakhat zakhat a lang zeicah ruang ti cun anmah le anmah an i dohnak nih hin a pek cang hna ti kha fiang ko. Zeicah kan ti si cun CNA kan pale nih an aupi pengmi cu vei ah zeitindah cozah pi cu kan tei khawh la? A zeiti ni lan hmanh in si kho lo. Asinain ni khat khat ahcun cabuai cungah tawnnak um te ko la timi kha an rak hngahhlangmi si le NCA zong ah kanmah CNA kan pale cu usawng usi a hruaitu dirhmun ah khan a dirmi zong ah kan ram chung dirhmun khan hmunhma an lak ve. Le mah tikah khan chim duhmi cu nihin ah lungrual lonak nih khan kanmah Laimi lawng si loin taingta vialte kha mah kha kha thawngpang kan theih tikah a van den tik hna ah khan nihin ni ah tei awk simi kha tei loin sunghnak ah khan kan tla timi kha hmuh khawhmi si le sinain atu hi a tangmi pawl hi ka saihchiah tuk hna. Atu i a tangmi pawl hi cu miralṭha ram a daw taktakmi mah khakha an si cang ti khi ka cu ka ruah le cun dinfelnak le Pathian ai bochanmi zong an si ko timi khi ka zumh tikah khin a donghnak ah cun kan pale hika ah an rat zong ah hin ka timi hna cu nan tei hrimhrim te ko la lungdongh lo tein a dirmi ralkap cu minung pakhat kan tan zong ah timi lungput a neimi pa sinah khan teinak kha Pathian nih an pek te ko hna lai hih tiah ka ti tawn hna le mah caah cun atu tiang i khua le ram ca i a dirmi he cu teinak Pathian nih a pek hrimhrim te hna la timi khi keimah zong nih zumhnak ka neihmi si le mah caah cun nihin ah phaisa an thawh ma thawh lo timi thawngpang le thawh lo ruang hna ah dothlennak kha kan lung a donghmi kha mah cu lungthin pipa cozah a doh awk tlak kan si maw ti zong khi ruah ngai hau le cucu dothlennak cu Gandhi nih hriamnam lo bakin thinlung in a rak doh hna le a mirang te tei ko hna cu mah ca cun nihin ah kan nih Laimi cu refugee kan sinak ramdang i kan umnak zong hi tuan te sarih le kan hawi Kachin ah Karen te ah hna hi tlawmpal cu an sau deuh. Vietnam te hna cu kum 50 ummi te hna zong cu an um cang le an ni cu doctor engineering le khi business lei governor hna cun prime minister hna ma cun an um le ram thumnak ah hin an ram ca minung pakhat manh nih hin tam tuk an tuah khawh phaisa kan nih Laimi cu kan inn kan lo pawn dih hmanh ah khin cozah dohnak ah cun a daih la timi khi ahohmanh nih zumh ding si lo. Le mah caah cun atu ka chim na cha cun Gandhi nih thinlung bakin a doh hna tikah Mirang cu tei ko hna le mah caah cun Pathian bochannak in atu tangmi pawl nih hin ralṭha bakin an dir si cun nan tei hrimhrim la timi kha kei zong ka vi tin ah hin ka hmuhmi um le mah caah khan cucu teinak cu Kawl nih an chimmi cu phungthluk bia cu sa juai ma ong min chin the ma cu sa be sung sung hmu kha pu su ti an ti bantukin nihin ni ah dothlennak chungah rian a ṭuan i he tiah a ṭuan ko cuahmah mi nih an ṭuanmi kha ni khat khat ahcun sunghnak a si hmanh ah khan a santlaihnak um hrimhrim la ram le miphun caah santlaihnak um hrimhrim te ko la timi khi kei zong nih zumhnak um caah atu i a tangmi le a dirmi pawl kha cu kan ram ca Pathian nih an zuah bakmi hna Joshua bantuk in an chiahmi hna si ti khi ka zumh le mah ca cun lungdong lo tein rak dir peng ko u thla kan in ciam piak ko hna. Amah belte cu ka hin pastor le ca evangelist kan si lo nain Laimi cu Pathian biami kan si bantukin Pathian duh ning in ral kan tu maw Pathian duh ning in khua kan khang maw timi tu khi a hlei cen kan nih Zophei mi tefa nih hin ruat u selaw mah tikhin dothlennak ah kan i tel si cun teinak Pathian nih an pek hrimhrim hna la timi te kha van chim ta ka duh le nan cungah tampi kai lawm. Cun ka hin Daina pa si zongah kanmah Zophei family nih a cungah kai lawm. Cun Zophei host kan fapa cung zongah tampi kai lawm. Cun kan ram a dirkamtu ralkap vialte an cung zongah tampi upatnak zong ka pek hna. Cun an cung zong kai lawm timi kha van chim ta ka duh le kei hi zingka nazi pali in rian ṭuanmi ka si caah zaangfahnak tein kan chuahtak chung hna le nan cungah tampi kai lawm timi kha van chim ta ka duhmi si.